Shalom, selamat hari Minggu. Taparadema dirita asa mulai parmingguota. Martang yang mahita. Amin. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Tigordo akadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardala disi, alay yang go halak parjahat tarsuladi do disi. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Say togihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami. Lehon madihami haporsyaon na sitong, asa holan ho sabing haposan nami. Unang loas huriam marhaposa tuaka na dihasianganon, ay holan hodo haposan dohot haporusan. Saya si roham, patuduhot tuhami dalan tuhatuaon, asa jupak kami asini roham nagodangi, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mo patik ni debata di Minggu 12 dung di Trinitatisan. Ima patik palimahon sahat rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapon mudo na torasmu. Asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jehovah debatam di ho.
patik paunopon unako mamunu, patik papituhon unako mangalakup, patik pawaluhon unako manako, patik pasiahon unako olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita Tuhan di bata, lau mangulahon na hobar tu patik nai. Ali Tuhan di bata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Tapauduk marohata, tatopoti dosata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martang yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido. Saya si marohami da sandok bangso nami, sama dosa nami saluhut na. Saya sungguli marohanami asa muba rohadohot pangalahonami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot Tuhan sesaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songonobun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak mahotuau ayau do si paluaho. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Hatani debata, turpuk di minggu pas 12 hon, dung Trinitatis on, tar surat di Rom 12,
ayat 10 pitu saat rodi 20 sada, tajaha marsikat sorin awa parjolo mangiut mahamu. Rom 12 ayat 10 pitu saat rodi 20 sada, sonon ma tarsurat disi. Unang baloson hamu najat alo ni najat, rikoti hamu mana dengan dijolo ni halak saluhutna. Hamu akka nahi na holongan, unang hamu marlulu, pasat hamu marimasi itu debata, ayat surat do, diau do pamaloson, ahu pe pamaloson, ninna Tuhani. Unang mataluho di bahen hajahaton, alai taluhon mahajahatoni marhite-hite nadenggan. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hatani di bata, jalan opiopsa. Amin. Tahati dakon maha porsiautai, songon nahi nati dakon di dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di dibata Jehovah, ido ama pargugu naso hatu dosan, natu mo palangit doho tanu. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni dibata Jehovah nasa sadei, imana dinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman ni Silatus. Nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang. Natuat tu banua toru udung ditanom. Namulak mangulu di hari patoluhon. Nama naik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehovah. Amanai pargogo naso hatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsia di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohok dihasisani dosa, dohok dihatai namandok. Mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate. Dohok dihanguluan naso rasuda. Amin.
Selamat hari Minggu madihita sudir ruas ni huriata, tabegema titing di mingguta sadarion, titing na maragam, na parjolo. Guar ni mingguta sadarion, ima minggu pasapulu duahon, dung Trinitatis. Jala topik ni mingguta ima halak partigor diadopan ni debata. Paduahon, parmingguon dohot pertanyaan sektor. Marhite titingon, pinabotohon matuhita, mamuka minggu sadarion tanggal 22 Agustus 2021, patupaotama parmingguon di huriata dohot partikian ima, pukul 7 berbahasa Indonesia, pukul sia ibadah sekolah minggu, pukul 10.30 bahasa Batak, pukul 10.04 ibadah remaja, pukul 10.06 bahasa Indonesia, pukul 10.30 bahasa Indonesia. Obartusi ruas nanaing parsidohot parmingguon di gereja asa di paradema kupon pendaftaran jalanunga di surat B akagoarna jala ikon marsitutu dohita mengulahon protokol kesehatan. Akadak danak marumur ditoru ni 10 tahun dang boy dohot marminggu di bagas garejata. Jadi jala di minggu naneng roon pertanyaan sektor tapatu paro di bagas gereja dohot di GSG. Hombartusi pinangido ma haradiota laho madohoti pertanyaan ini. Jala di mingguon khususnya di hari Jumat tapatu pado marhite virtual Zoom jala margati soring ma di ganuk minggu. Tabereng ma di titik lepas jadwal tak. Na berikutnya, na sorang perjolo di hari Selasa tanggal 10 Agustus 2021 di bahasa-bahasa Hotuhata sadadak danak boru di keluarga amata Jimmy Siregar Inatai Esther Boru Pasaribu Sian Sektor Opat C. Di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2021 di bahasa-bahasa Hotuhata sada danak boru di keluarga amata R. Silaban SE Inatai E. Boru Manik ST Sektor Tulua Ipasdo danahi suang songoni nang natorasna ruas namoru manang namoding na di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2021 nunga marujung ngolu ruas ni huriata ima amata rindu naimaho tutup umur 60 tahun na nihabaluhon ni inata rentelina hasibuan sian sektor opat D. Na paduahon na di hari Selasa tanggal 10 Agustus 2021 nunga marujung ngolu ruas ni huriata ima amata EG Parulian Purba tutup umur 66 tahun na nihabaluhon ni inata M. Borusihombing sian sektor Tolua. Na di hari Kamis tanggal 10 Agustus 2021 nunga marujung ngolu ruas ni huriata ima inata Rosmawati Boru Hutapea tutup umur 66 tahun na nihabaluhon ni amata Dennis Situmorang sian sektor Onom. Tatangnya koma anggiat tumibu terapul keluarga ni na tininggal hona jala totong di pargugu itu hata. Ruas di Jakon Mulak. Di minggu sadarion di Patu Pahuriata do acara majakon Mulak gabe ruas nagok. Maringanan di ruang konsistori. Andorang so parmingguan pukul 10.30. Ima keluarga ni amata Jan Patar Parulian Tua Napitu Debi Natalia Boru Sembiring Dohot Boru Nasida Felicia Kalarista Boru Napitu Sian Sektor 2A.
mutasi Pandita HKBP Tanjung Sari, Hobartu SKE Porus HKBP di hari Minggu sadarion di permingguan pukul 10.30, patupau ni huriat tama acara pangojak konon ni Pandita fungsional amang Pandita Vander Sinaga STH, Sian HKBP Bethesda Mahato Resort Bagan Batu, Distrik Tulupulu Riau, pesisir dohot acara Paborhaton, amang Pandita Marhehe S Pasaribu STH, tu HKBP Laihole Dairi, Mardo Mutusi, Papungupelian Paupato Dohita, di sude permingguan sadarion, dalata mandok mauliate, tu amang Pandita Marhehe S Pasaribu STH, di Pakubasyon Nasida Nasalilengon. Jaladung sidung acara permingguan, diuruti ma acara Marsi Panganon, ramah tamah dohot bilangan ni nama dohoti sangat terbatas gudangna 50 halak. Alani holas sada halak ma utusan sian ganu sektor. Ima dohot sian perhalado dohot kategorial marsiaturan ma sektor nabi. Marhite titingon ma upasahan hami undangan tu amanami inanami utusan ruas kategorial perhalado asareta madohoti acarai maringanan di GSG Lante Sada. Dana pensiun HKBP atau manang gerakan Rp1.000. Marhite titingon pinabotoho ma tusude ruas ni huriata di parade HKBP Distrik 10 Medan Aceh do, sada kotak gerakan Rp1.000, jalaboy taida di teras marang pintu masuk di Jolo Gereja Tahun, ima dalata laho manupahi, dana pensiun HKBP di sude haradiota jumolo pasahan hami mauliate. Parhepengon, taida ma di laporan keuangan, akapelian bulanan, perpuluhan dohot aka hamolateon, di akan naso masuk dope di titik sadarion, di hari Minggu naneng Roma di titikon. Mau liate ma di sude ruas napasahato pelia bulanan dohot hamolateon, perpuluhan dohot partisipasi tu aka ulaun huria lam ditabetuhata ma pasu-pasuna dihita saluhutna. Ido sahatna matangyang mahita. Ale Tuhan Nebata Jehovah pardenggan basa jala para siroha na sumurong. Guk mauliate di pasah rohanami ali Tuhan. Di sudi dengan basa dohot pasu-pasum na kujalohami sian sa minggu manipat. Lumubi biagasan sadarion ali Tuhan di hari Minggu na pinarbadian mi. Buy hami ro tu bagas coromon. Dohot memenuhi protokol kesehatan nasihat pamaritanami ali Tuhan di bata Jehovah. Maninggakon holso ni rohanami sudah. Aka masing-masing jemaat. Aka asa tumiba katarapur rohani nakana marsak roha. Dohot makauliatehon dengan basam. Dia kana jinalo na sida gok pasu-pasu na sida li Tuhan. Ido haroroni akka amanami na nami doho akka naposobulung naroti bagason. Lasongon ido li Tuhan nang ruas nami pe na melakukan kebaktian Minggu sadarion di bagas na sidabe. Totong do li Tuhan do Panginoon nami totong pasu-pasu na sida saluhuna na subuhi man dohoti di bagas coromon. Asi marohamale Tuhan di sude ruasmu dan masahit di bagas tikyon sai lampahi pas nasida sa tonga-tonga ni panahit na masa di Portibion lumbawi madi HKBP Tanjung Sari ali Tuhan padau saluhuna COVID-19 dohot sian negara nami Indonesia nali Tuhan masa marpos di roha hami jala marsangap ho di tonga-tonga ni huriam ali Tuhan di bata Jehovah.
Ale Tuhan debata nung hubege hami titing na maragami. Namasa doho na nais pamasaw nami sa minggu, doho sa minggu 7 anon. Homa na mamasu-masui sa luhu na lituhan. Marsangap maho, marmulia maho di tonga-tonga ni HKBP Tanjung Sari. Secara khusus bonon nami dole Tuhan, ditangyang nami ima paborhaton dohot majalo pandita na martugas di huriaw na lituhan di Bata Jahuba. Ima amang pandita founder Sinaga STH na siyan HKBP Bethesda Mahato Resort Bagan Batu. Dohot amang pandita nami na yung paborhaton nami di baga sa sadaryon amang pandita Marhehe S. Pasaribu STH tu HKBP Laihole Dairi. Mardomutusi male Tuhan marpangiluak kami asa pasu-pasu ma padita namin naro pasu-pasu manang padita na lao martugas tu inganan na asing. Posrohan namin le Tuhan na lehonom kana terbaik di amak kapadita nami dia kena martugas. Ale Tuhan di Bata Jahuba ima Panginoon nami gukdo sa duhami Tuhan. Jumulose samay asa tama hami jalo pasu-pasu akup ni pasu-pasu na ku jalo hami. So ngoni mali Tuhan di Bata Jahuba di padita resort nami di namabuan baritam nauli totong maho na mamasu-masu na sida. Asalam rarat berita mi Tuhan di hami sudi ruasmu. Mauliate maliho Tuhan pasahat kami Panginoon namion di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate maliho. Amin.
Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Urian itu hata dihamu akamanami dohot inanami dihita saluhutna, hatani debata turpuk jamita di mingguta sadarion, imana tarsurat sian buku ni pesalmen bidu tolup lopat memuka sian ayat 12 sahatu ayat 10 lalu sono mahatana tapayut-ihut ma di bibel tabe romahamu ale aka anaha manangihon hatakon asa wajar hotuhamu parture ni biar nida Jehovah isedo bawa nama kalomohon hanguluanon maka halongi ari-ari marnida nadenggan saya jaga ma dilam maradopon hajahaton jala bibirmu maradopon pakuling si paoto-oto sumurut mahosian hajahaton jala ulahon nadenggan lului hasonangan jala pareak mai sai manatak do mata ni Jehovah tuaka partigor jala pinggolna tuaka tu angguk nasida matua aloni akasibaina jaddo bohini Jehovah asa disiapon siat tanoon berita nasidei mangangguhi doa kapartigor gabe ditangiho Jehovah do jala di palua nasida sian hagogotan nasida sudena ido anggo sahatna di bahasa Indonesia hujama dihita marilah anak-anak dengarkanlah aku takut akan Tuhan akan kuajarkan kepadamu siapakah orang yang menyukai hidup yang mengingini umur panjang untuk menikmati yang baik. Jagalah lidahmu terhadap yang jahat dan bibirmu terhadap ucapan-ucapan yang menipu. Jauhilah yang jahat dan lakukanlah yang baik. Carilah perdamaian dan berusahalah mendapatkannya. Mata Tuhan tertuju kepada orang-orang benar dan telinganya kepada teriak mereka minta tolong. Wajah Tuhan menentang orang-orang yang berbuat jahat untuk melenyapkan ingatan kepada mereka dari muka bumi. Apabila orang-orang benar itu berseru-seru, maka Tuhan mendengar dan melepaskan mereka dari segala kesesakannya. Itu anggo sahatna. Urian itu hata dihamu akamanami dohot inanami manaringoti taringot tu partigor halak natigor dohot halak naburju monodohonota kesannya beda-beda tipis orang baik dan orang yang benar sarupa mangulahon monotadokon sesuatu hal yang bermanfaat alai ubagas do kita mau marnida halak natigor atau orang yang benar. Molo di parngoluata siganu pari, gudangan do Jepang ta halak naburju manang orang yang baik. Aleotik do halak Jepang ta halak natigor orang yang benar. Tar tang piga molo do onota. Alai songon halak Kristek kita di Tokyo kita laho gabi halak na tigor menjadi orang yang benar. Apa yang mau tado nak kini orang yang baik yang banyak dijumpai di dunia ini, tetapi orang yang benar sangat sulit ditemuin. Alani mau tai damang do tinang turpuk tahun ada sebuah ajakan dan mengajarkan. Ala turpukon pabotohon taringot tu sasitong na aha do manang ise do halak na tigor di jolo ni de batang.
konsep Allah atau cara berpikir atau na pinikiran ni debata na di rohani debata songon dia do halak na tigor sa sitong na. Asa hita pe naing do hita nian gabi halak na tigor. Adong na menarik memang sian turpukon sian pengalaman ni Raja Daud songon nomor pesalmen di mana ala pengalaman do di pabotohon di mana songon dia do halak na tigori. Raja Daud bahkan pabotohon di bagasa turpuk tahun ima buah daripada artina molo tado mojo hasil daripada orang yang baik itu ima songon ayat 10 tului ise do bawa nama kalomohon hanguluanon maka holongi ari-ari marnida nadengkan. Siapakah orang yang menyukai hidup, yang mengingini umur panjang untuk menikmati yang baik? Tentu hita pe, lomodoro hata dongi di nguluta. Molo di hita labata madokon hagabeon, hasangapon, hamoraon, naing manyan, mangiring-ngiring parnguluata. Naing manyan rap dohot tita salilik kita di hasianganod dope. Agabean hamaraon do tasangaponi jupang manian di nguluta. Ini konsep di kita alapata. Alai di saun datai dan marga musai di dokon debata ternyata itu adalah buah daripada orang benar terlihat. Manang tadokon rewardna orang yang benar itu Jepang nado nanidok na dia 10 tuluan nakin. Imam makalomohon hanguluan maka holong yari-yari mana bahasa Indonesia do lebih odol mana siapakah orang yang menyukai hidup yang mengingini umur panjang untuk menikmati yang baik. Unang maadong nian hadong hasusaan. Unang maadong nian nama bain boban doa kanasing di pikirata. Baiknya enjoy, apalagi di zaman pandemikon. Ngasongoni susana hangulua di masa pandemikon penuh dengan ketidaknyamanan. Bangunang manian gabidang nyaman musai jalani aka ulaun nasing. Cukup ma pandemikon ma bayandang nyaman. Pangiduan. Alani taida dia mau kamanami do tinanami di turpuk tadi bagasan sadarion. On buah daripada orang benar. Hidup bahen parpesalmen. Manogihon bahkan madokon. Roma hamu ali aka anaha manangihon hatakon. Asa huajarho tuhamu parture ni biar mida Jahoba. Artina si perpesalmen nungam menikmati wado sasitongna nagabi biar mida Jahoba. Nah hasilnya semenjadi orang-orang benar. Ala di bagasa trupuko di dokon dia do dipatuduhon na patuduhon halak na tigor ibana. Hasil dari manang tadokon itu adalah berangkat dari biar mida Jehovah. Biar mida Jehovah itu adalah gambaran, itu adalah itu adalah tanda manang pataran halak na tigor. Biar mina Jehovah imaha pataran ni halak na tigor. Secara sederhana di papotohon si parpesalme di bagasa turpukon ima di ayat 14-15 didok di bagasa turpukton sai jaga madilam maradopon hajahaton jala bibirmu maradopon pangkuling si pauto-oto sumurut mahosian hajahaton jala ulaon nadenggan lului hasonangan jala pareak mai oddo tadda hapataran ni halak nabir mida Jehovah jala oddo nanidokna orang-orang natigor manang orang-orang benar molo diulahon ayat 14-15 salah satunya Allah malojokon saya jaga madilam maradopon hajahaton jala bibirmu maradopon pakuling si paoto-oto ditogihon menjaga lidah
menjaga bibir. Mang do tinang mololau hita taida ditulpuk ima di Jakobus tolu ayat 5 dohot ayat 6 di baboto hodo bahwa ternyata adong do bagi babotohon mula daripada dosa. Dosa itu banyak dekat kepada mulut dan lidah. Ayat 5 dan 6 di babotohon demikian juga lidah walaupun suatu anggota kecil dari tubuh namun dapat memegahkan perkara-perkara yang besar. Lihatlah betapapun kecilnya api, ia dapat membakar hutan yang besar. Lidah pun adalah api, yang merupakan suatu dunia kejahatan dan mengambil tempat di antara anggota-anggota tubuh kita sebagai sesuatu yang dapat menodai seluruh tubuh dan menyalakan roda kehidupan kita, sedangkan ia sendiri dinyalakan oleh api neraka. Digobar hoddoon. Bisodo jonok taringo tu namar mangulahon hadusaon. Alani perpesalmen didokon molo terkendalikan ngolu ima lidah dan bibir. Daudo siad dosa jalagabi halak nati gorma jolmai. Ya memang molo tadokon sianodo sian roha terlihat dalam lidah dan bibir ungkapan ini. Wala sautik do hata silma mungkin di pasahat boy do mabain gabi har-har sa huta ibain ni sebuah kalimat pernyataan. Holan dibuat sebuah keputusan taida mang do tinang fenomena na terjadi nuaing di Portibion taringo tu namasa di negara Asia Timur ima Afghanistan ketika keputusan mengatakan ini dan seperti ini dan menarik pasukan, apa yang terjadi? Pasti ngataida berpengaruh sehali do sudena mabiar sudena sida olan alani sebuah ungkapan yang memang politis doi alai nanang idauta sebuah ungkapan itu bisa mempengaruhi sebuah kondisi kehidupan hidup bain taringot tu pendidik pe di ngoluta sonari pe ngamaul be nonota guru memberikan sebuah pengajaran karena daring yang terjadi sehingga karakter hidup anak-anak saat ini ketika masa pandemik ini sudah bergeser dari makna karakter pendidikan aladang boy be pajupang dalam arti yang donota boido ungkapan-ungkapan yang indah tu akan kota dipatupa ketika langsung. Tetapi boido ungkapan sen pamangan manang dila manang bibir membain gabe tidak terbangunkan sebuah karakter kehidupan ni danak manang mahasiswa. Apalagi amang do tinang adong fenomena yang unik saat ini dokon memang ngajarang bejol mamak katain main berbicara. Tetapi mungkin ngambar geser bibir dan dila ini kepada tangan. Yaitu ketika memainkan sebuah medsos, sosial media. Memain sebuah ungkapan manang marsialusan di sebuah media sosial itu bisa membakar suasana kondisi. Alanya nakin nataro amang dotinang ungkapan-ungkapan yang mendatangkan nama bahen gabe partuk Tuhan. Apalagi molotadokon dang tarida sian canon holong ni roha dak tarida canon pasu-pasu di pasahat. Mabaik kita memang dang gabe halak natigor alai gabe halak sibuan hasusaan dingulu siganupari. Perpesalman di bagasa trupukot di Pangido asa songon halak natigor ikut do mengendalikan mengendalikan bibir dan dila. Sabui
menciptakan kebaikan, menciptakan hinauli, menciptakan akapasu-pasu di ngolu singanu pare. Dungi di paboto musai di bagasa trupukto daya saplima sumurut maho sian hajahaton jala ulahun nadenggan lului hasonangan jala pareyak main. Jauhilah yang jahat dan lakukanlah yang baik. Carilah perdamaian dan berusahalah mendapatkannya. Mau kamanami dohot inanami, memang di pabotohot dison yaitu tentang shalom. Ada kedamaian yang dipancarkan, yang dicampaikan. Di pasahat damai, mabuan hasonangan, mabuan kedamaian, tu halak tu kondisi, molo tadokon, molo majupang dohot halak nadami tabudupe. Alai bagaimana Jepang dia ke kondisi namaralo, na mengalami kondisi yang terpuruk, yang mengalami kondisi yang tidak nyaman, dan mardame tu dirina sadiri, dan mardame tu lingkunganna, dan mardame tu kehidupanna, alai rohita, halak natigor didokon, membuat damai. Prosesnya panjang do, menurut didokon. Memang membuat damai, mengalami membuat damai itu akan kehidupan dan songon sulap langsung seperti Harry Potter langsung mengatakan berubah maka berubahlah. Membuat damai tentu ada sebuah proses. Iko bainon dikubuat do sebuah kondisi. Contohnya mau jamang do tinang. Taringok do iba tiki praktek di sido pengalaman songo dia do menyaring air dari sumur. Ini di daerah tebing coklat datar coklat do aik di si. Alai buado asa dapok niba aik natio di kondisi i diajari maiba di kondisi i tiki binua ma wadahna eber di bae ma pasir ado arang krikil di toru di bae ma muse ijuk binae ma pasir binae muse ijuk binae muse pasir asa keluar air yang bersih. Gambaranna kita si buat damai, kita membawa shalom Jepang tak kondisi yang sangat sulit tentu adong do prosesna iko bainota do adong do halu jaun lah mabuan asa taleo damai di sekitar ta. Soalnya la Kristen kita, soni do ngolutas naeng. Tabuan neng membuat damai kita ada sebuah proses dan serta merta langsung dijalo hadameon na tabuani. Ikolo jado kita memang patuduhon membuat damai. Tak cukup sehali. Halak natigor pe, soni do membuat hadameon. Bahkan di bagasa turpukto didokon asa pareyak mai minna. Jauhilah yang jahat dan lakukanlah yang baik, carilah perdamaian dan berusahalah mendapatkannya. Iko padawodo akahlau na jahat. Jala iko buano do hadameon di bagasan itu. Halak natigor. Mang do tinang pengalaman tabibi dan ikon na halak na pajupang na merbada gabi tabuan damai mungkin di kondisi ketidakpahaman melihat kita saja bisa orang tidak berdamai dengan kita. Dan boy dipahami hadiriota, boy do halaki dang berdamai do kita. Alanido bagaimana kita bisa dipahami dan diterima oleh orang lain itu kita sudah membawa sebuah kedamaian. Di bagasan nguluna. Halak gudang do halak sulit memahami keberadaan kita. Bahkan pasangan hidup kita juga. Boy do dang boy memahami kita. Alai buado kita patuduhon bahwa kita bisa dipahami olehnya. Maka kedamaian itu akan ditemukan. Odamang do tinang Jepang marhite trupukon di paboto hotu hita itu adalah aktualisasi manang hapataran nih
Halak na tigor orang yang benar. Orang yang benar. Alanima nakina mang do tinang borkat sianima obar tutur pukta di bagasa sadarion didokdo ima halak partigor di hadapan ni debata. Bagaimanakah orang yang benar itu di hadapan Allah? Molo nunga taulaon aka hati koran songon na dirohao naon di rohan ni debata songon dia doi di jolo ni debata. Di bagasa trupukon selain pengalaman daripada pesalmen si Raja David di bagasa trupukon di babotoh do pengalaman dia di hadapan Allah mengulaun hati gorani. Ima di ayat 10 nomi sai manatap do mata ni Jahoba tuaka partigor jala pinggolna tuaka angguk nasida. Mata Allah tertuju. Mata Tuhan tertuju kepada orang-orang benar dan telinganya kepada teriak mereka minta tolong. Ai nani ulahon ni partigori nadi rohani de batado. Tutu laudo rohani de batatu si. Tutu berengon ni de batado ibana tok tok tong. Dos doi bawa mo akamanami do tinanami malorang hadong halak nam na tadok mojo patupahon na di rohatta tutu hita pe leonotta do rohatta tu nasida. Apalagi ma debata na di rohani debatai diulahon taulahon lehonon ni de mata ni debata didokon sai manatap do mata ni Jehovah tuaka halak partigor jala pinggolna tuaka angguk nasida. Ini adalah mata dan telinga. Ini perhatian, ini pusat mabain setiap orang anggota tubuh yang membuat tubuh ini kehidupan seseorang terberikan perhatiannya bahkan aksinya. Fokus do debata tu halak partigor. Hidup bain namang do tinang manang songon dia pe parnguluat ini sebuah jaminan. Jaminan yang mecai ulihian. Jaminan nai pinat tohon ni debata. Molo naing tapangido, naing maniat di rohao debata nguluta, naing maniat di gom-gom debata hita, naing manian Allah debata fokus tu hita. Jala sai ditarik di patinggil pinggol na tu hita. Ditiki hita martangiang. Dia donang asabuin ditangihon manang diulaw ni ikon halak na tigor do kita. Gabi halak na ngulaon hati gorad do kita. Idubay na kon masay manatap do mata ni Jawa Allah terfokus. Unang adong tinggangi molo mamana danak natoras na dibereng madadaneki mulai mangalak ka marsiajar mangalak ka ibana. Sa itu sido rohani natoras nei. Sa tiopon na do buado sotong madabu molo sotong tinggang. Molo na nang tinggang toritakuk. Dilehot diperhatikan dengan penuh. Allah puasa telah memberikan Allah lomorohani debata tu halak partigor. Lomorohani debata marnida hita orang-orang yang benar. Hidup bain di hitan waing amang do tinang molotadokon nata parsita do lomoroha asal lomorohani debata tu hita. Ikon halak na gabi halak na tigor da hita disi. Dungi di pabotohon muse di ayat saplalui mangangguhi doa kapartigor gabi ditangiho Jehovah do jala di paluan nasida sian hagogotan nasida sudena. Ada sebuah jaminan yang meyakinkan marhite trupukon. Meyakinkan kita di portibiop do pehita molo halak na tigor do kita di jolo ni debata dak pasobon na hita menghadapi hagogotan menghadapi parukilon
dak pasobon na hita. Macam luar biasa do terpukon namang do tinang. Memberikan sebuah jaminan. Ai boido hita salelengo mungkin mandokon ai wado di rupe debata do au. Di parro debata do angguk kon. Manang berjalan songoni sabing do au. Maka kembalilah tanya kepada diri kita. Ngati gorau di jolo ni debata. Halak na tigor, halak na mangulahon na di rohani debata do. Amang do tinang tabu turbukon tapranguluan nati siganupari. Wado halak na tigor dia dopan debata. Dia akan diperhatikan Allah. Jala di bagasa turbukon dia ayat 10 itu dipaingot. Disungkuli. Didok matua alo ni akasibahin najat do buhini Jehovah. Asa disiapun sia tanoon berita nasidei. Wajah Tuhan menentang orang-orang yang berbuat jahat untuk melenyapkan ingatan mereka dari muka bumi. Tang di halomon halak debata HP. Na patupahon ulaun najat, ulaun najahat. Molo adong hagogotan diadopi halak na tigor. Molo adong na majugati halak na tigor. Molo adong halak nanaing manusay halak na tigor. Debatado alona. Debatado na patuduhon sikapna tu halak. Manang tadoko namang do tinang di bagasa turpukon yang berhadapan dengan orang yang menjahatin, nama jahati halak natigor, nama jugati, nama nusai halak natigor, debatado yang dihadapin. Alani amang do tinang marhite turpukon molotadokon, mari kita mangulahun hati koran di tonga-tonga ningulut ta siganupari songonai dok ne debata. Jadi halak partigor itu ternyata sangat beruntung sekali dia. Enak sekali halak natigor. Orang yang benar. Di bagasan nguli. Diramoti, digomgom debata. Songon, permahan. Jala songon na permahan namang rangkul ima biru-biruna. Dak pasobonna. Sada pemago biru-biru nai duluan na dui. Songonido ngulutan waing asa taidama debata makalomohon halak natigor. Urian itu hata dia mua kamanami doho tinanami di bagasa tikion di patupa huriata do ima temu pisah pamorhaton doho pangojak konon ni dua padita na borhat sian hurion amang padita marehehe pasaribu makobasi ulaun ne baru nasida di HKBP Resort Lauhole distrik Dairi do mangujakon padita Pander Sinaga di dongan na dua na mangulahon ulaun ni Tuhani do hita. Hati goran do na tapatuduhon halak partigor do hita di patupa debata di jauh hita asa mangulaon hati goran alani posro hamuna tarlumobi di amang padita marhehe hati goran na pinatupa muna di tonga-tonga ni huriai pararon ni debata dui jala lehono ni debata do muse hasikopani. Salele kamu marhubas marhuri makobasi ulaun ni Tuhani pasahat to nakahati goran di tonga-tonga ni hurian itu hata di HKBP Tanjung Sarion pararon ni Tuhani dui bain hasangapon na gabe di halomon ni debata dui jala songo di bagasa turpukton di ayat 10 tului lehono ni debatado nakakanarikoti di ngulumuna. Di leo debatado Tuhamu
ima hanguluan gajang di umur dohot aka pasu-pasu ala di calo kamu di ulau kamu hati gorani ala ni disape hati gorani do tok tong buono muna jala hati gorani do muse hoba somuna asa disape jupang aka halak na tigor di bagasan dame dohot las ni roha mau lihat ma di pakobesya muna na selilingon di hurion mau lihat ma di keluarga na mendukung kamu sudah kapakobesyon dengan mardalan tuhata ma napasikopon las ni roha muna na selilingon ting bongot tamu mangulahun ulah baru di HKBP Resort Laihole. Di Amang Padita Vander Sinaga. Selamat datang di HKBP Tanjung Sari. Tapatupa maaka ulaun-ulaun hati koran di tonga-tonga ni hurion. Asa molo jupang aka hati koran, taulahon pakobasyon hati koran, pasu-pasu, hanguluan, las ni roha, jupang do di tonga-tonga ni ruas ni huria. Jalani mabuan las ni roha do hita tu tonga-tonga ni hurion, marhite aka hati gorani. Jala tetap koordinatif, komunikatif do hita di makobasi di tonga-tonga ni hurion. Hita kaparhala do partohonan di tonga ni hurion. Asa bui marhite-hite pakobosyota taruli pasu-pasu aka ruas ni huria sian pakobosyota toktong ma margogo keluarga maka mendukung Padita Vander Sinaga lau makobasi ulauni persangga matuhata tentu dinamika parhuriaon na tininggal hormuna di san berbeda do dinamika na adong di son alai dan mambai kami gabi sumurut tamulau mangulahon semangat pakobasyon alai semakin tertantang patupahon na umuli apalagi di masa pandemi kon lani margogoma Amang Padita mangulahon mulaon itu kata amen martangiang maita alai Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mulai tema Tuhan upasaha Tuhan nami tudupamu. Syala asido tolong ni roham madongani hami pasikopon akapakobesyon nami siganupari Tuhan. Nampe di masa pandemi kon di paposodo roha nami. Dang dita di koko hami Tuhan diurupi hodo hami. Didongani hodo hami. Mangulahon nasalomon yaruham. Alai Tuhan debata manami na marhabangsa di Banua Gijang. Di halomoko do Tuhan. Asa biar mida Jehovah kami. Marhiti mangulahon aka hati koran. Na di halomon ni rohami. Tuhan radih kami mangulahon ni sudena. Sibuan damai kami Tuhan. Sibuan lasniro kami oleh Tuhan. Jala ajari kami Tuhan. Marhite-hite pakuling nami asa gabi pasu-pasu naharuar sian pakulingon nami Tuhan. Ajari kami mangulauni sudina Tuhan. Postor hanami to dim to di perbededo mangurupi hami patupahon sudena. Mengarade hami dihobasan niurupan ni to dim to di perbedei di ngulu siganupari. Ali Tuhan pasu-pasu matok tong ruas ni huriam natongon beribadah di tongan di bagas nasida be lehon las ni rohan di nasida tok tong Tuhan. Nang pedang rap hami di tongan ni bagas coromon ala ni masa pandemi kopi 10 Tuhan. Alai dang makurangi hami Tuhan laho pasahato puji-puji tu depamu.
Papos rohanami Tuhan, salpudo masa pandemi ko Tuhan. Jala pamona kami molo di masa pandemi ko depi kami Tuhan. Marhite na disiplin kami mengulakon protokol kesehatan. Pasu-pasu kami Tuhan. Odiho kami sian masa-masa pandemi ko. Di bagasa tikyo Tuhan, paborhatan nami makubasi tu inganan ne baru tu huriam ne di HKBP Resort Lahole imana posomi padita marhehe pasaribu. Pasu-pasu nasida Tuhan dinanaing makubasi ulauni di hurian ne baru Tuhan. Asa marsangap oh Tuhan. Jala nasa nani hobasan nasida naselaon ditongan ni huriamot Tuhan. Pasikop ma Tuhan. Asa bain sangap di guarmu jala pasu-pasu tuah karuas ni huriam pakkobasion nasida naselelengot Tuhan. Song-song ni Tuhan ojakma satu kenari naposom padita pandar sinaga. Tuhan para bisuhi buhali nasida leho tu nasida Tuhan semangat lahu makubasi aka ulaun di tonga-tonga ni huriamon. Samar hiti-hiti nasida pi Tuhan. Takas hati koran di patuduhon nasida Tuhan. Takas naposom natikor do nasida le Tuhan. Alani Tuhan paso-paso toktong keluarga asa toktong mendukung aka pakobasion nasida. Asa homana Tuhan namar sanggap. Moleate mo diholi Tuhan. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangnya kami Tuhan. Amin. Mari dehita laos tapasahat mapiliata. Hati
nami do tinanami no aing tau duti ma tu ibadah paborhaton do mangujako padita di HKBP Tanjung Sari na di bagasa tikyon marede mahita sian bukuede nomor 140 ayasada do tayatolu tiki marede Roma amang padita marehe pasaribu rabdot keluarga. Hamuaka dongan ruas dohot parhalado ni hurion di harion pabor hatot tama amang padita marhehe es pasaribu sarjana teologi sian hurion alana pidana sida tu ingana pakobasion na baru songon nani aturhon ni huriata pujiota do debata jala dohonota molate tu amang paditata siala saluhut pakobasion na sida na selelengon di hurion tatangnya komanasida asa debata na mangaramoti jalam na mangiring-ngiring nasida sahatu inganan nasida na baru mardomu tusi tabegi majolo surat keputusan ni Eporus na jinahaon ni salak parhalo resort ima amang situa Hutauruk sekben resort. Surat Keputusan Ketetapan nomor 463 garing PDT garing SK garing 04 garing 2021. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutong menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Marhehe Sahala M. Pasaribu STH, tanggal lahir 29 Juni 1980. Jabatan dahulu Pendeta Fungsional di HKBP Resort Tanjung Sari, terhitung mulai 15 April 2021 menjadi pendeta fungsional di HKBP Resort Lahole, Distrik 6 Dairi. Dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya.
Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1. Sekretaris Jenderal HKBP. 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP. 3. Kepala Departemen Marturia HKBP. 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP. 5. Biro Jemaat HKBP. 6. Biro Personalia HKBP. 7. Bendahara HKBP. 8. Dana Pensiun HKBP. 9. Sekretaris KRP HKBP. 10. Perhalado HKBP Resort Tanjung Sari. 11. Preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh. 12. Perhalado HKBP Resort Laihole. 13. Preses HKBP Distrik 6 Dairi. 14. Pertinggal. 1 sampai dengan 13 untuk dapat dimaklumi. Ditetapkan di Piara Jatarutung pada tanggal 7 April 2021, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani cap stempel basah. Hamu amang pandita marhe pasaribu, sarjana teologi. Marhiteon au atas guarni preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Paborhaton hamusian Huria Kristen Batak Protestan Tanjung Sari, Resort Tanjung Sarion. Mulate dohnon nami syala saluhut pakobesyamunan nasalelengon di HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sarion. Tuhat tama nama masu-masui bain hasangapon di guarna. Taulas nirohal di Huriana. Jala mulate ma dohot tu keluarga nama ngurupi saleling mangula di Huriaun. Saya didongani di Batama hamu saluhutna doh sude yano kemuna. Amin. Martangiang mahita. Ale Tuhan di Bata amanami namar habangsa di Banua Gijang. Nunga di paujak ho Huriam di tonga-tonga nami. Jala disuruh ho akan naposom makobasi Huriami. Pujion nami dogarmu jala dohono nami moleat itu ho. Ai hodona palwason naposomon marhobas di Huriaon salilingon. Paso-paso mai jala tupahi asamar parbue gabe hasangapon di guarmu. Bahin las niroha di Huriami. Laos homa napaporhaton nasida sian Huriaon tu inganan pakobasion nasida nai baru. Dongani jala iring-iring manasida. Paso-paso jala pargugui manang keluarga nasida. Hupangido hami itu ho. Marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buke noa omar 660 sia. Diki marede mula ma keluarga laos loma padita pander sinaga do keluarga. Kadongan nasa Huria diarion ojakonota do amang padita Vander Sinaga Sarjana Teologi gabi padita fungsional di HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sarion. Mardomu tusi tabegi masurat keputusan ni Eporus na jinahaon ni salah para resort ima amang situa Hutauruk Sekben Resort. Surat keputusan ketetapan
nomor 351 garing PDT garing SK garing 03 garing 2021. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutong. Menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya. Memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Vander Sinaga STH, tanggal lahir 23 Oktober 1990. Jabatan dahulu, Pendeta HKBP ditahbiskan tanggal 27 September 2020. Terhitung mulai 1 April 2021, menjadi pendeta fungsional di HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari, Distrik 10, Medan Aceh. Dengan ketentuan, menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6G dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan dan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1. Sekretaris Jenderal HKBP. 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP. 3. Kepala Departemen Marturia HKBP. 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP. 5. Biro Jemaat HKBP. 6. Biro Personalia HKBP. 7. Bendahara Umum HKBP. 8. Dana Pensiun HKBP. 9. Sekretaris KRP HKBP. 10. Perhalado HKBP Bethesda Mahato. 11. Perhalado HKBP Resort Bagan Batu. 12. Preses HKBP Distrik 30 Riau Pesisir. 13. Perhalado HKBP Tanjung Sari. 14. Perhalado HKBP Resort Tanjung Sari. 15. Preses Distrik 10 Medan Aceh. 16. Pertinggal 1 sampai dengan 15 untuk dapat dimaklumi. Ditetapkan di Piaraja Tarutong pada tanggal 23 Maret 2021. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani cap stempel basah. Laos tahun ultima macaha ulaun perdita fungsional na jinaon yamang para resort. Laos Suzaho Kaima, ulaun pandita fungsional. Naparjolo, mangurupi pandita resort sumakapi dohot pasauton aka ulaon pakobasion hobbar tusito lusada pajowon ni Huria. Paduahon, majalo ulaon sian pandita resort marsagi ulaon pakobasion isarani rapot. Patuluhon, patuluson na pinutuson ni Sinode Godang HKBP, rapot Majelis Pekerja Sinode, Sinode Distrik HKBP 10 Medan Aceh, rapot resort, rapot Perhalado Resort, rapot Huria, dohot rapot Perhalado Partohonan. Paopaton, mangaramoti, manogunogu, dohot pahisaton mutu ni pakobasion di partaon, dohot administrasi ni Huria. Palimahon, pasahaton laporan pangulaon tu padita resort. Napaonopon, wajib madohoti sermon manang konven ni pangula na goktiki. Hamu amang padita Vander sarjana teologi. Nunga dibagi hamu surat keputusan ni Eporus atong
Namanuku maaun waing dihamu di jolo ni akadongan na pungudi sondo di jolo ni Tuhan Yesus Kristus. Raja jalan napuna huriai. Na olo dohamu paujagon gabi padita fungsional di HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sarion. Jalan na olo dohamu mameliho dirimuna mangaraduti aka ulauni hobbar tu aturan doho peraturan ni huria Kristen Batak Protestan HKBP. Molosongoni rohamuna dok hamuma. Na olo doau sai didongani asini rohani debata mau lau patu pahon dohot patuluson saluhut nai. Hamu amang pandita Vander Sinaga Sarjana Teologi dohot keluarga. Marhiteon au atas guar ni preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Paujakon hamu gabi pandita fungsional di HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sarion. Marhite-hite guar ni debata ama. Doot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doot gor ni tod di porbadia. Sa didongani mahamu mangulahun ulawni, asa marsangap guarna, marhiti-hiti, pakawasyamuna. Amen. Hamu akadongan ruas dohot parhaladu hurian itu hata na di hurion. Nungahu paujak amang padita Vander Sinaga Sarjana Teologi mangula di huriaun. Upasat hami manasida tu huriaun, jako kamu manasida di bagasan tangiang hut urupi hamuma. Asa majadi ulau nasida jala marlas ni roha dohot keluarga nasida di huriaun. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami, Raja jalan napuna huriai. Ngolehate marohan nami tuho jala pujion nami doguarmu, aidang di paluaso huriami somar permahan. Alai sai di pabangkit hodo akan naposom na burju, jalan na olo suruomu mamaritahon hatam. Nunga di paujako amang padita Vander Sinaga Sarjana Teologi, gabi padita fungsional di HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sarion. Asi maroham. Lehom matodim na badiay margogoyon na sida. Parsahalay, jala parbisuhi, asa polin di baritahon na sida hatami. Lehon dohot hahipason, hatuguon, dohot hiras ni roha, mangaraduti sudey ulaon di HKBP Tanjung Sarion. Tupahi masa luhut na niula na sida. Jala say patubu mahatam na binaritahon na sida. Asa marparbuei di roha dohot ngulu nami, pabua sisiam muhami. Pasu-pasu jala pargugui mana posomon, kupangido hami itu ho, marhite-hite anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Amo kamanami dohot inanami, parjolo ma hata patujolo, upasatami tu padita naung diojakon, dungi hata apartadingan sian padita na pinaborhat dohot keluarga. Lani pinasama dungien non hata pajakon sebelum hata pajakonon pasatay man non tu fungsionaris para tahun fungsionaris nasing law pasahaton cendramata tu keluarga na pinaborhat. Dungi madohata man non sahalak sian nama wakili ruas ni huria pasatami tu inang Nyonya Hapanjaitan S. Borusiahaan Opusiska dohot nama wakili sudah parhalado sian sektor pergunungan inang situa S. Borusiahaan pasataima tiki hataputujolo tu amang padita Vander Sinaga. Horas madihita saluhutna. Mau lihat madi Tuhan, mau lihat madihita salutna. Napinar sangapan amang preses dot keluarga imana diwakilhon amang padita resot. Napinar sangapan amang pendeta resot dot keluarga. Napinar sangapan amang inang full timer dot keluarga HKBP
Resort Tanjung Sari, na pinarsangapan amang dot inang parhalado Resort Tanjung Sari dot keluarga, na parjolu patadoma diriku amang inang Ia Guarhu, Pendeta Vander Sinaga, Dainang Pangitubu Boris Sebulon, Jala Inang Nadi Habiraku, Dison Boris Silalahi, Baru dope hami marhasot, Kota namang inang na bulon onomi, Jala tinggal mahami, Adorang so di HKBP Tanjung Sarion, Ima di HKBP Betisda Mahato. Jala hami marhuta amang inang di Pondok Timur Indah, HKBP Pondok Timur Indah, Resort Pondok Timur Indah, Distrik Sapulusia Bekasi. Songon lima songon perkenalan singkat di hita amang inang, Horas Madi hita salutna. Bahasa Taima, madok hata pertandingan sian padita na pinaborhat dot keluarga Romahamu Tujolo. Ayo, Teo. Ya, pakai spot. Ya, Teo, kemari Teo. Temani Papa dengan namanya. Di mana pinna do komadoko kata do ini mana? Kon persejari mana do kata? Ya, dari Teo lah dulu. Ya, nah. Terima kasih atas kebersamaannya kepada kami. Kurang dari 5 tahun. Semoga Tuhan memberikan kita kesehatan dan umur yang panjang. Sampai berjumpa lagi Amang Inang. Terima kasih. Shalom di Tasalutna Amang Inang. Parjulus hali nahu parsangapi hami Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Mana Perpanjaitan, Inang Pendeta Buang Manalu, Amang Pendeta Warnek Siburian, Amang Pendeta Oki Samosir, Sude Parhalado HKBP Tanjung Sari, Songsongoni nang kuhaholongi hami, ruas ni HKBP Tanjung Sari, remaja, Naposa Bulung, begitu juga dengan anak sekolah minggu. Puji dan syukur kita ucapkan kepada Tuhan, karena pada saat ini telah dilaksanakan acara temu pisah, yaitu Amang Pendeta Vander Sinaga, begitu juga dengan Amang Pendeta Marhehe Pasaribu. Kami mengucapkan selamat datang Amang Pendeta Vander Sinaga beserta dengan keluarga. Selama pelayanan Amang di sini kurang lebih dari 5 tahun, kami mengucapkan terima kasih kepada Amang dan Inang atas segala doa dan kerjasamanya Amang. Kalau dipikir sangat ini ya, nggak terlalu lama perasaannya. Itulah karena enaknya persauran kita ini Nang. Padahal dulu saat kami datang ke sini, Theo masih umur 2 tahun 1 bulan. Sekarang Theo sudah kelas 2 SD, jadi mau mencapai 5 tahun kurang lebih Amang. Jadi dalam pelayanan hal Amang, kami di sini segenap keluarga mungkin banyak kekurangan Amang. Kami di sini memohon maaf Amang, Inang, karena kita menyadari manusia itu nggak ada yang sempurna. Mungkin dari perkataan, perlakuan, ataupun apapun bisa yang memberikan suatu kesan yang kurang baik. Kami mohon maaf Inang. Jadi suatu waktu kita akan bertemu kembali, kita akan punya kerinduan dan penuh sukacita Amang Inang. Kemudian di tanggal 25 kami akan berangkat Amang ke tempat pelayanan baru pindah. Harapan kami Amang, doakanlah kami supaya kami bertiba di sana dengan keadaan sehat, penuh sukacita,
semangat dalam pelayanan. Begitu juga dengan HKBP Tanjung Sari, semoga menjadi berkat segala program Huria tahun pemberdayaan ini, terkhusus buat pembangunan sekolah minggu, gereja. Kiranya Tuhanlah yang memberikan yang terbaik semakin cepat. Itulah kata dari kami. Terima kasih. Pinujima tutu hatta perdingkan basa ala asi dohot holong nirohana boy hita di bagasalas niroha diari na pinarbadion marpungu hita amang inang laho memuji guarni tu hatai suksongoni manang na pinarsangapan amang padita resort jalalos na sidama na songon mewakili di pangujak konon dohot di napaporhaton sian preses HKBP 10 Medan Aceh nani hormatan di dongan nami pamula nagok tiki ama nami amang padita Henry Warnik Siburian amang Oki Samosir inang Bibel Pro inang Diakonis suak songoni nang di saluhutna hamu amang inang parhala dinui huriata HKBP Tajuk Sari mangihuton obasna sadarion di papor hak mahami laho manguduti ulaun pakobasion baru tu HKBP Resort Lai Distrik Onom Dairi tutu dengan pala daunian Medan tu sidi kalang budi hita sogut haduan muse pajupang dia katiki-tiki nabi nasaha ni tu hatta kurang lebih mamanginang hami di huriata HKBP Tajuk Sarion 4 tahun 10 sada bulan jala di Malaysia diujak kudu hami di tonga-tonga di huriat tahun alan itu macam gudang dua kawarna pelayanan nah udah potami jala gudang do aka persiajaran nah udah potami terlumobi manang dia keruas ni huria aka ruas ni huria na burju na sarilingon hita amang inang boy hita rapak marsaur di bagas joroni tuhani amang inang dongonon nami do tetu gudang do aka pabahenan nami na humurang marhite-hite simak kuda nami marhite-hite sialap ikau nami marhite-hite panongkur nami dohot marhite-hite nang aka simajuja dohot pabahenan nami alani i mangido maaf mahami dia kahahurangan jala songon di pepatah ni bahasa Indonesia ima hudoko kami kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti kalau ada perkataan dan perbuatan kami yang salah jangan disimpan di dalam hati alani oras mahamu amang inang oras mahami dinalahu borhatami jala dibuhul hami borhatami satonga-tonga ni huriat tahun ima di tanggal 25 tongon hari Rabu selamat datang mak dia amang padita Vander Sinaga dot gudang doa kepelayanan amang inang di tonga-tonga ni huriat tahun akarwas nebur judo Huria HKBP Tajuk Sari jalah waktu secara pribadi dan gudang doa kepersiajaran amang perdita nami di tonga-tonga ni huriat tahun alani semangat maamang didampingi doa inang semakin memberikan yang terbaik dalam setiap pelayanan jalan naparpudi ma amang inang alamangi huton di tahun pemberdayaan non dohot ulang tahun dohot pesta gotilon adong do ala hok biau foto-foto adong do songotat da kenangan da buyen non di pestai dilelang laho mencari dana alani di Noma ketua tahun pemberdayaan songo pasahaton foto apala julu ni bagas jorota
Roma hal amang songot tadani si ngoton setong-tongan ni huriat tahun. Yung mamang sungot dan ikinang-kinang asya kami tuhat teman nama masu-masu terlalu mupi amang sungun ketua di tahun pemberdayaan do ulang tahun do di pesta gotelon mula tema dihita butima. Jadi mulai tema usaha kami tu amang pendeta marhe pasaribu napala tongon didikion martading hata nasida sian huriata HGB Tanjung Sarion lau berangkat manang tu tugas nai baru di HKBP layak-layak. Jadi kami songon Dewan tahun pemberdayaan didikon sesuai nang sepakat di kami di akar rabok-rabok ni panitia na minggu-minggu nasalpui marjajiro amang pandita marehe nang pasahatot tu panitia sebagai sumbangan ima foto ni huriata HKBP Tanjung Sarion di subakon nasida tu panitia pesta pemberdayaan lau si Lilangon iki hari puncak di bulan November. Jadi mulia tema amang pandita nami sayang giat ma amang sukses jala sehat-sehat di tugas ni baru naung di pasahan ni huriata tuhala amang dohot inang sekeluarga. Salinai pusat kami tuhala amang pandita marehe sekeluarga. Saya ditupahi Tuhan tama pengulamuna di san jalatangnya aku kamu asa alam ringgan HKBP Tanjung Sarion lumubima di tahun pemberdayaan naung sedang berlangsung sonari dohot di acara puncak anon di bulan November. Berharap dohami di acara puncak yang non bui rohal amang pandita marhe sian lehole tu HKBP Tanjung Sarion. Maulate. Ya, maulate mati tu hatta somonima. Ya. Di semua Jawa Muamang, do tinang, upangi do hamima, tu fungsionaris ni huriata, Roma hitamang do tinang, pasahaton cendramata ni huria, tu amang padita marhehe, pasaribu doot keluarga. Padu kamu atau sama? Jadi mauliatema di Tuhata, mauliatema di Partikianon, di Naungro Eskamuna, di Nalahubor Hat Hamuna, tu lai hole dairi. Kami sian HKBP Tanjung Sari na mewakili, macai songon naborat donya rohanami, ala dinggan di perniula muna na salilingon di HKBP Tanjung Sarion nangadong najat alai ikon mangihuti aturan do hami amang mododung didok sian opui eporus ikon nolowad do lasmaro hamuna selama na di Tanjung Sarion songo dia pe pangalahon nami perhalado songo ninang jemaat HKBP Tanjung Sari khususna itu akan full timer. Sesuai dohot haputusan rapot huria naung ditotopon di HKBP Tanjung Sari molodung borhat akka perhalado lumuwi full timer
di pasahat huriata do 10 gram tu amata padita 5 gram tu inata. Mau tungi penong ditetaponi lasmaro hamu namang didokna tua-tua titim mana tinopa lai sodon ni rumah tu songoni penabui di pasahat hakawi Tanjung Sari lahu parason rohamuna saya tu hatta di Batama nama nabai pasu-pasuna horas mahita saludu pasahat toma. Hula-hula muna tutu ni napasahat tu ni. Na pura tano-tano rangging mama siranggongan tumbada tapi pada udau to dita makan mas gonggoman. Matu tu. Sama. Waras mahita saluna. Ya, melate di amang fungsionaris di sama keluarga. Pangiru hamima madohata sian nama wakili ruas niuria inang nyonya ha panjaitan es boru syahaan duduti mamusian non sian mewakili sude perhalado inang situa es boru syahaan. Salom. Salom. Horas madihita sudina do ruas. Jumolo nahita madok maule ate tutuhatta. Dina dileho do pedihita sudina dison hahipason. Dina mengadopi perpisahan ni amang pendeta Pasaribu. Tupe adong kopi sa pulisia di pasisi tu hatta di siak kita gabuboy hita marahipason pajupang di Bagasnaw. Tu amang pendeta Pasaribu amang songonido sifat tu unang manyanaw yang magdokata mulunong nga sa ngaro pendeta unang nyatsirang unang menyalaw Apen konido peraturan ni Huriata. Nung pida amang tu dia ro nakiningan lohole dala nung mangula amang dison lobi hurang 5 taon. Masalas turuanan amang di pangulo mo. Dilaka muna, kahipaso muna, haringgaso muna, dipakuning muna soning ng inang baru berdiri. Masalah seluruh kami mamerek kamu panggilan mo. Kalau mau bisa ondak hidup di petari dahok kamu do. Pinaringgas muna mangula di hurian namiot. Pola sampai dileh kamu do penakikenang-kenangan. Nalau sililak konoton, nalau hepe konoton di huriaon. Patadahon pinaringgas ni rohamu, hinalas ni rohamu. Iman nalaho mangulan na 5 taon on di huriaton. So ngoni matoktok ng Panginoon namiyam dinapiddah muna tu lohole sayanggi matoktok sa ngoni na haringgas muna mangula muluboy lang tu tabana sayanggi matabba na porsiya di lohole ala ni jamitamu muluhami di son mga hujalo hami tabba ha personam Tabar pangatusyon na memang. Di naman sa torak-torak, kamu patorakon akadami tayo. Jadi mau lihat madiha mo. So nanilok mo na nakinig nga doon man. Hami pe, lonisir biasa do. Danga dong na mungkin na sempurna hulahok kami to hamo. Di kahurangan na niya mang, unta mahami to hamo.
unang ingot tamunay. Mulu pajupak kita mesti awal do adong lianon ni Tuhan tiki pajupak kita di mana ngaha. So tumi pedeo kamu mesti malolong muna. Ala nahurakan. Masih apa mahitamang. Sipas-sipas mahamu amang, sipas-sipas nanginang. Tumalona nyon si cokon marsikolah hadian. Batong masih pasauran jamitan siya namang tong baik kamu siya melalui arah Tuhan. Kalau itu dan siat ya mangda mulai ate may hamu. Songonin ang tuamang pendeta sinaga nakin naro hamu amang pandita namin kison mulo diber pasoro pe huida hamu mulo hubereng diber kamu berita namin matsegudang bisa merseri bisa dia mungkin olo do hamu na songon na berpikir alay mga sahot Tuhan selalu amang buhay day ulaun muna ay dangarong nasa tapat tu pada bata mulo tuk pebigi hamu manang narok sangar-sangar na sodaw na burju di so burju do sudah ruas ni kudia namanya ay di ba nabusong nun hatok na bel jay pastor hanami ujak pun hami mahamu berdong alas ni roha siang giap na tuhat ta magpagurgoy hamu do mangajari hamu mangula di so mula ate ma dito hatta mula ate ma dito sulit. Horos madihita saluhutna. Nahu haholongi hami jalan nahu parasangkapi hami amang pandita resort. Amang inang sude pangulan agot tiki. Suaksoni nang amang inang parhalado ni HKBP Tanjung Sari. Nahu haholongi hami amang inang do sude napa sebelum ruas ni HKBP Tanjung Sari. Tapuji matuhata namang lihot tiki sadarion dihita. Laho paburhaton dohot majakon amang pandita ta di huriata HKBP Tanjung Sari. 4 tahun 10 sada bulan amang pandita marhehe sahala pasaribu dohot inang dohot keluarga makobasi di huriata HKBP Tanjung Sari. Bukan waktu yang singkat, banyak suka duka yang sudah dilampaui. Godangdo basa-basa naulina denggan nong di jalamuna amang merhite-hute huriat tahun jala mungkin adong do arsak dot holson niroha nan dialami hamu. Alai mauliate mata dok tutuhani di pargogoi do amang mengula di huriat tahun rab dot hami dongan muna parhalado. Mohon izin sadarion hami ditugasan mewakili dongan parhalado. Jadi kupasat hami mah mauliate godang amang di sude pakobasion muna nasalelengon di HKBP Tanjung Sari di sude akabambehenan nami nahurang na denggan mungkin makite merhite pakatayon manang pabahenan na so pas di rohamuna kami mohon dimaafkan. Tangiang dohot pangiduan nami di pargoge Tuhan debatama amang dohot sude keluarga mengula di ladang ne baru di HKBP Lau Hole. Tuhata nau madongani amang salelengon di HKBP Tanjung Sari pos dorohanami ido na mengaramoti na madongani amang mengula di HKBP Lau Hole. Sude na uli na denggan na adong di huriat tahun na salelengon na boy didapat amang behendamang may gabi pahebakon hurian itu hatta di HKBP Lau Hole. Saya margogo maamang di leon gajang ni umur kesehatan dohot las ni roha mengula di porlak gitu hattai. Suang song ni nang ya dia nakta siteo gabi anak naburju anak hasian haholongan di keluarga dohot haholongan di ruas ni HKBP Lau Hole maibana gabi hamulion ni tuhatta. Melihat masih di pakosan ni muna mang dohot nang dibingkisan nong pinasaat muna tu panitia pemberdayaan gabe tau hasangapon di tuhatta masudianai imana boy pasat kami hupa berhat kami maamang di bagasan tangiang di bagasan las ni roha dohot dame nasian tuhatta mama dongani amang dohot sude keluarga suang-songan inang di amang pandita nami amang pendeta pander sinaga dohot inang boru silalahi hujakon kami mahamu inang amang di gereja tahun di HKBP Tanjung Sari di bagasan las ni roha dohot dame nasian tuhata di pargogoy tuhata maamang mengula di huriat tahun rap mahita makobasi
mabahen nauli na denggan di huriat tahun tarlumobi di masa pandemi sonari ikon lam tuhirasna dohita lam mersada dohita asalam tugu hapor siauta nang hapor siau nirwas ni huriai asa mersangat tuhata. Selamat datang amang di HKBP Tanjung Sari. Tuhata mana mendongani amang na mengelenlas ni rohas semangat inovasi kreasi untuk melayani di HKBP Tanjung Sari. Asa marmulia goarni tuhata marhite HKBP Tanjung Sari. Mulia tema di hita saluhutna tuhata ma namandongani hita. Amin. Jongjong nahita saluhutna. Tatangnya ko mapeliata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhu selehon-lehon na denggan do na solibasa na moliutus. Upasat kami masian nani lehon mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa ho parhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam kirgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malomoni roham di Banua Tongoon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togyutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hula mahamu di bagasan damai jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho.
disondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasar homa damena tutodim. Shalom, amang do tinang, disoman non keluarga padita marhehe doho padita pander, holan salam sehat peta patupa di joloon sommaita. Holan salam sehat dalam tapa jaga jarak tetap amang do tinang.